Isabela, tampok ang iba't ibang wika at kultura. Nagpapahayag ng mensahe ng pag-asa mula sa Panginoong Hesukristo. Ito ang 1143 DZMR, your Missions Radio. Ang estasyong ito ay matatag na katuwang ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nagdiriwang ng 50 taon ng matatag at tapat na pamamahayag. Agmula Ag-Apit. Kung anong itinanim, siyang aanihin. Usapang nagtuturo ng tamang prinsipyo sa pagpapamilya at tamang pamumuhay. Agmula Ag-Apit. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Na pag-uusapan, Bong, Lagmay, tidet yung matang programa tayo, Agmula Ag-Apit, manipod mo lang, tidet yung susyon ng radyo 1143 DZMR, kahit manggaganda ito'y nga stasyon iti radyo, manipod mo lang dito sa Sapton Village, Divisoria, Santiago City. No, dakamat kalagitay social media platform like Facebook, 1143 Facebook account, kastamat di YouTube, type mo lang ti 1143 kat manggagama amin na ito yung programa. Manipod ti Lunes aging gana iti Sabado. Niapo ti mang bendisyon kang kabayat ting kapanagdingag iti dito nga programa tayo ti Agmula Ag-Apit, tulitek Bong Lagmay. Kat laglagipon tayo nga dito nga stasyon iti radyo kat membro ti KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Iti dito nga gundaway kakabsat, itultuloy tayo man ti inadal tayo iti na minsan nga Sabado, may panggap iti Dalyasat iti Biag, Journey in Life. Kat dito ti itultuloy tayo iti dito nga agsapa. Kumablaw tayo man kadagiti amin nga nanos nga agdingdingeg, kayan kanayon nga nakatutok iti kwerdas iti radyo da 1143 DZMR da itakapsa tawan ti umakakar wen niyap ti mang bendisyon kada kayo. Alawen, i-review tayo man dati inadal tayo di na minsan nga Sabado may panggap iti Dalyasat iti Biag kat amu tayo amuyo nga ijay libro ti Exodus makita tayo ti pakaistoryan dagiti Israelita nga nagdalyasat manipod ti Ehipsyo aging gana iti lugar nga inkari iti Apo. Amok nga saan nga nalakad ito nga Dalyasat no di kat adu dagiti karkarit nga napasama kadakwada nga makita tayo kabsat iti plano iti Apo bayat ti inda pa nagdalyasat at kasta iti napasama kadakwada inda pa nagtultuloy kakabsat nga nagdalyasat ay kat adu dagiti reklamo adu dagiti complaining attitude. Okay, data masarakan di Exodus chapter 14 verses 11 to 12. So nga na minsan imbagada nga nyakid din awan ayay iti pakaipunpunan mi ijay Egypt inyumay na kami dito nga lugar. Dito nga letang kat kastakabsat ti kasasada. To maintain our journey, ay kat masapul nga talaga we need to be a man and women of faith. Dita tinakita tayo din namin sa nga Sabado. Kan no sino man datay guide, dati guide dakit ni Moses. Surutan tayo day guide. Agsipot tat dito yung guide, isu ti katungtungtong ti Apo, haan nga sika. Mabalin nga damod dagiti banbanag nga kayat nga ni Apo nga ibagaking kangem. Daji guide nga mangitid ti direction all along when you start a journey until the end of the journey. Ay kat you have to follow your guide. Maudi, isu dito yan. Don't look back, but look ahead. Inapasama kami kadatay kakabsat ay kat sila lagip ti nga kanayon kadagiti naglipas kat amok nga adal dagitoy idi kalman nga laglagipon tayo ko makakabsat nga tikang runaan na kasano tayo nga ilipas daytoy nga Dalyasat iti panagbiag. Alawan iti daytoy nga gundaway kayat kun nga kitaan tayo kakabsat iti sumaganad nga pag-iinadal tayo may panggap mo lang daytoy makunkun nga journey or Dalyasat iti biag. Sakbay nga ituloy tayo kahit kumampay nga dinggan tayo daytoy nga kanta. Agtalek tayo iti karin Kristo, idayaw tayo ti amin nga tiyempo, kangakwan nga dayaw ipaay tayo, karin ti Diyos agtalek tayo. Agtadera
Diyos. Agtalek tayo ta di nga mapaay, di ka rin na uray dumteng tiriga. At dalat ta tibileg nga mang supya, agtalek tayo't kariti Diyos. Agtakdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. Agtakdera, pagtakdera ti kariti Diyos. Agtalek tayo iti ka rin apo, isu ko malaeng kamangen tayo. Umay bileg ti Espiritu Santo, karin ti Diyos agtalek tayo. Agtakdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. Agtakdera, pagtakdera ti kariti Diyos. Agtalek tayo ta di tayo matnag, indingan tayo ti Espiritu Santo. Amin nga pagturungan ket lumawag, karin ti Diyos agtalek tayo. Agtakdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. Agtakdera, pagtakdera ti kariti Diyos. Agtakdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. Agtakdera, pagtakdera ti kariti Diyos. Agyaman na kabsat, ka panagdingeg. Agyaman kami kakabsat nga adda dita technical team nga ipangpangulwan ni Sir JM. Niapot ipang bendisyon kada kayo, Sir Val, ni Janine, kastamat kini RJ. Niapot ipang bendisyon kada kayo. Thank you for assisting us. Kahit niya po mang bendisyon. Lawin kakabsat, kahit kung nga itultuloy tayo dahil iti pagsasaritaan tayo may panggap iti Dalyasat iti panubiyag ka. Idi na minsan, iti libro iti Exodus. Tataman kat umatras tayo basit at ipagsasaritaan tayo may panggap iti Biag ni Abraham. No kasaanumot iti panagdalyasat na, iti Genesis chapter 11. Kahit kung rugyanan tayo dito yung itultuloy tayo dito yung serye, kahit kitaan tayo iti Biag ni Abraham, iti panagdalyasat na, kahit makita tayo dito iti Genesis chapter 11. Nga kadwana ni Amana, tinagan ti Amana kat ni Tera. Kat dagito nga aga-ama, nagyanda iti Ur of the Chaldeans. Kat ni Tera, inala naman tayo ito yung anak na ni Abraham, kastamot iti apo ko na nga ni Lot. Kat nagrugida kakabsat, nga nagdalyasat, dahito yung Lot, anak ni Haran dahito eh. Kat kadwada mo't laang, siyempre ni Sarai, Abram pa lang iti, hampay nga Abraham, hampay nga Sarah. Kat dahita nagrugida nga nagbiyahe, manipod ti Ur of the Chaldeans, nga agturong da nga mapan di Kanaan. At tinapasama kabsat,
idin nadanon da nakagteng da nadanon da ti Haran desisyon da nga agtalinaed da pa lang ijay ti so magmamano nga gundaway. Ket kastangor tinapasamak kabsat, they stopped short when they were headed nakadanon da ijay Haran. Ijay Genesis chapter 11 verses 32, makita tayo nga ni Abraham di tatang na nga ni Tera natay ijay Haran at the age of 205. Ket sante nga sigurado no nya tinapasamak nya ti rason no apay nga nagtalinaed ni Tera ijay Haran no mapay nagsarding dangrod daytan ti mabasa tayo ijay Genesis chapter 12. Now kahit kung kita ante dati panangitultuloy mo ni Abraham nga nang rugi kakabsat ket kahit kung basahan tayo di Genesis chapter 12 and verses 1. The Lord had said to Abram, "Go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing." Number 3, I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you. Number 4, so Abraham went as the Lord had told him, and Lot went with him. Abram was 75 years old when he set out from Haran. He took his wife Sarai, his nephew Lot, all the possessions they had accumulated, and the people they had acquired in Haran, and they set out for the land of Canaan, and they arrived there. Kakabsat daytoy nga dalyasat iti panagbiag ket saan lang nga spiritual saan lang nga pisikalan nga panagdalyasat but also a spiritual journey. Ket daytoy tinapasama kada Abraham, they undertake this ket they started the journey physically and spiritually. Amuyo kakabsat nga dagitoy nga panagdalyasat we choose na pinili tayo daytoy nga dalyasat physically and spiritually. Mabalin man nga they were right or wrong or bad or good. We started and learned the journey. Nakasursuro tayo bayat intay panagdalyasat kadagitoy nga dinisisyonan tayo nga dalyasat. Iso nga kapsat daytoy nga dalyasat katulitin tayo physically nga inaramid ni Abraham. Kat saan da pa nga nakita no sa dinu nga talaga tip danunan da nga kasla kumakadatayo ita nga no nagdalyasat tayo kat napan tayo from point A to point B. Let's say ti point A is Isabela and point B is Mindanao or Visayas kakabsat kat handa nga nakita iso nga nagrugi dala gaputa adda iti panagtalek da iti apo. They trusted the Lord because God has called Abraham to start a journey ngam addalaeng iti karimot iti apo nagmet dagiti nabasbasa tay nga kariti apo nga you will be a blessing to other, you will be a blessing to many nations. I will make you into a great nation and I will bless you. I will make your name great and you will be a blessing. Nagmet kakabsat ngamsan na nga mo no sa dinu nga talaga ano anya iti itsura na iti dalyasaten da dagitoy nga buo nga pamilya kakabsat, kakadwa namat ni Lot, numampay awampay ti anak na. Ni Abraham, masapul nga masursuro na nga talaga to trust the Lord. And he has to trust Him and walk in faith and obedience to God's command and God's word. Iso nga, nagrugida nga ron kakabsat nga nagdalyasat. Iso dito nga imbaga ni Apo, kini Abraham, ita, rugyan mo, ngam saan mo kuman nga laglagipon, dagitay nakaising galutam, dayta adat talikudam, kuna ti Apo, dayta nga lugar, dayta nga iling nga ayan mo, uray pa'y dagitay family ties, nga isumot iti narugyanan nyo dita haran. Iso nga ni Abraham, ken ti asawa na, ken ni Lot, ay kat masapul nga talaga, they have to work together. Kat makipagtrabaho dakin ni Abraham. Kat dahito nga dalyasat kabsat, nasursuro da nga ron tinagtalag kini Apo, gapo kadagiti karkarina. Kat sandan nga kimita,
So nga ni Abraham needed to learn from God, nga tunggal addang masapul nga talaga nga suruten iti panakai-direct ni Apo kadakwada. Can you imagine? Being asked to leave everything you know behind and start on a long physical journey. Haan nga nalakad ito eh. Nyapit may kadwat. To go to a place you have never been before. Saan mo tandagor nga mo? Anya ti may kaalupay nga banag nga kita ante dito. To believe a promise that sounds too good to be true and at times even very impossible. So narigat garod nga saan mo garod nga makita? Laglagipan. Ni Abraham kakabsat iti naglikodan na ijay ijay naggapuan na of the Chaldean. Kat amin nga connection na, adda amin ijay, amin nga relationship na, naka-establish na ti relationship na, a business relationship if I may say, kat ijay kat itan, imakar da jay haran, adaman tina-establish na, nga connections and relationship, and a good foundation. Mabalin nga ni Abraham, malagip na dagitoy. Idin inayaban ni Apo isuna. Kasano nga ta? Kasano nga maibati dahil ito nga narugyan ako, nakarugi ako, iti business connections and relationship. Iti dahil ito yung matlang. Kadagito nga lugar, ken ijay haran kakabsat. Ijay Genesis chapter 15 verse 7, ni Apo Diyos, impalagip na kini Abraham, nga awan kuman, na ipalagip nga lipatem dagita nga banbanag. Amuyo no daduma, nagrigat tayo nga talaga nga ibati, no duma, dagiti banbanag nga saan mo nga kasapulin, nga itugot ko ma in our journey, itugtugot ta ida, kat bagbagkatan ta ida. Kakabsat, I want to remind you, nga mabalin, nga uray kada tayo ita, kuna ti Apo, don't worry anak, I am always with you. I am the Lord who brought you out of Ur. Amuyo ijay Acts chapter 7, verse 2, ni Stephen, nadakamat na daytoy biag ni Abraham, nga naggapungarod ijay Ur. Numan pa'y tikas na daytoy nga Dalyasat, manipod ijay Ur, aging gana ijay Kanaan. Daytoy ama ni Abraham, nagtalinad ijay haran. Dayta ti madakamat ijay Acts chapter 7, verse 2. So nga ni Abraham with his father until his father died, and God once again called Abraham to leave and journey to Canaan at 75. So nga ni Abraham din, 75 years old. So nga ni Abraham nagtultuling arod nga tagdalyasat. So nga kitante mananday toy nga panagdalyasat na as akas na ibagak nga 100 miles, not 1,000 miles, hundreds of miles on foot nga nakapudpudot. Kahit they've been, siyempre, nagsarsardeng damot lang, kasta for a while, and they continue the journey. Kahit dagito nga kapadasan ni Abraham, iti panagdalyasat na nakalasat da kadagiti bisbisin, famine. And they traveled down to Egypt. So nga, nung kitaan tayo kakapsat, what is going on in Abraham's mind? Where is the blessing? Mabaling nga ibagana dita. Did I make a mistake? Mabalin ka stamot ti damdamagin nyo dahito nga dalyasat. Nang rugyak dahito nga negosyo, nang rugyak di dahito nga career, inrugik dahito nga relationship, inrugik dahito nga ministry. But what happened? What is going on? Where is the blessing? Did I make a mistake? Nang rugik ti dahito nga journey, anyan tinapasamak. Can I trust God? Mabalin nga kastati, damdamagan mo at mo tagtartaray ka di panunot ni Abraham. Nga amo kakabsat nga ni Abraham, nagtalik ti Apo. Ket kastamot kadagiti napaspasamak. Aging ganay ta. Aging gat nga nadanon na dayta nga lugar nga ingkari ti Apo. Iso nga, we know that he was able to possess the land. On the promise of God, Abraham believed that God would bless him and all the people of the earth.
would be a blessing because of him. Kasta ti kariti Apo. And Abraham believed that God would make it. And he became the great nation. Iso nga ni Abraham kakabsat, journeyed to Canaan. He left his country, people and family. Imbati na the old friends. Amin nga ties na. He broke off of old relationships, the past friendship. Tawanan, nga talaga nga masublanan. Awang pa'y mag-text, awang pa'y mag-email, awang pa'y mag artificial intelligence, awang pa'y Google, awang Facebook, you know. So imbati na amin na gito and started. And mabalin, nasakit para king kuana. Iti panakayab ni Abraham kakabsat to live his past life and his lifestyle ket ita iruginan to depend on God. And he has to walk away from the world to trust God. Kabsat, at times you have to leave a lot of things, put din, isardeng, ngam now you have to trust only Jesus who will lead you along as you travel. Kakabsat. Turn away from the sinful lifestyle. Turn away from your old habits. Turn away from your old desire, old plans, old strategies, your own strategies, old dreams. And we are to look to God, the Almighty. Kaya nangasawon kakabsat ni Abraham, will need to break all ties of the past. Kastamat kakabsat, uray kadagiti biag tayo. And you have to start your journey and believing that God will lead you. How is your life journey, kakabsat? Kumusta ka? Kasano day nga panagdalyasat mo? Laglagi po mga ti panagdalyasat manipod idinayanak ka, aging ganan to nga magteng mo, wano makagteng mo day nga biag, ngudot ti panagbiag. Are you walking in faith and in victory? Are you still living in your Ur or Haran? Are you now going towards Canaan? Did you start really out for Canaan? Wano sa balimot gayam ti papanam? Have you stopped in your journey? Nagsarding ka kadi? Naupay ka kadi? Ti panakayab ni Abraham kakabsat was to obey and live for Canaan. Data ti kare. Nanggag mo ka di dati ang ayab ti Apo kabsat in yourself. Nga masapul nga live your past. Live your worldly desires. And start trusting Jesus. To step out of faith and continue your life journey. Trusting God. Maybe first step. It's difficult. Narigat nga talaga. Ngam sinanamatay mat kabsat nga adda iti kariti Apo. So Abraham decided to leave Haran and continue the life journey. Nga isumot iti inlatag ti Apo. Laglagay pam. Inayaban ni Apo ni Abraham nga ibati na iti lugar, ti Ur of the Chaldean, ken Haran. The people at the back. And then start a long journey in life. But God is there, right him. Kabsat, refrain from stopping short. Mabaling nga, nagsarding ka, bimayag ka nga nagtalinaid, kasla ko maijeharan. And you started enjoying the place. Or, di temporary lang ko stop. Ay, baybayag mo. Mamatiyak yan. Kabsat, God will give every person an ample time and reminders to obey His call. Ngam no daduma, sadly, makapaupay, agsipod ta, nagrigat tayo nga makita di masakbayan. Ngam ni Apo, at dati plano na king kakapsat. Now, will you obey Him? Will you be in that life's journey?
would you decide journey with God? Ngam day laglagipin yung kabsat ay journey, haan lang nga si kano di kat mabalin nga pamilyam, no si kakat single person, it also has to include your family, your parents, your family members, kakabsat. Ngam laglagipam, ni Apo inayaban na ka to journey with Him. Ni Apostol Pablo, kabsat, kastamot iti inaramid na. Nagtungpal, and he believed on the promises of God, and he turned away from all his old ways of the past, and he gained the promises of God. He used to persecute believers until God confronted him, siyempre. And he called him to live his old life and his old styles and, and start to follow Jesus. Biag ni Apostol Pablo, kat nabaliwan datay panagdalyasat na. He turned his back on all that he once was. Kat nang rugi gar kakabsat, nga kinita na da jay dalyasat. And inbati na da jay empty desires, empty promises, and started following Jesus. Ni Apostol Pablo, kakabsat, pinili na tinagtalag iti karkariti Apo. Kat naawat na dagitoy mutlang nga bendisyon kan karkariti Apo. Babaen iti kinalintag ni Apo Isus. Ken ni Kristo Isus. Iso nga dito panagdalyasat mo ni Apostol Pablo, kat proseso da ito. It was a physical journey and a painful journey at times, but spiritual journey and blessing of God was a real promise because God is true to His promise. Iso nga ni Apostol Pablo, nagtalik na talaga kini Apo Diyos. Kabsat, amok na dagitoy nga lesson, iti panagdalyasat, at dagiti banbanag, nga masapol nga ibatim, saan mo nga itugtugot, at dati kariti Apo. But all you have to do, nang rugi ka dayta nga dalyasat mo, itultuloy mo dayta, ngam laglagi pam, no awan ni Apo iti dayta nga dalyasat, awan ti karina, baliwam kakabsat, ngam kang runa na ti amin, iti na espirituan nga dalyasat, nga adda ko man ni Apo, nga agtataang tabiyag mo. Ayabang, awisem ni Apo, nga isunat mangidalan ken ka. Agyaman akting ka panagdingag, kat ni Apo timang bendisyon ken ka, bayat iti panagdalyasat mo. Bong Lagmay, tiday tumot lang ang programa tayo, ti Agmula Ag-Apit. Ti Agmula Ag-Apit, ni Apo timang bendisyon ken ka, iti day tumot lang nga daw, aging gana, malpas mo day ito nga dalyasat. Kikita tayo tumanon mo minsan nga Sabado. God bless you. Agyaman na. Bye.